أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. Sadherenge nyuwun ngapunten niki wau Imam nembe napa kundur saking Lamongan. Jadi pas persis ya nih. Persis jam 5:30 mau tapi kondisinya radi napa keselen ya. Mun umur ya berarti ya. Gampang kesel. Gaweane tambah ting berhubung kali ting Lamongan jadi rono rene hari kan bisa kira tiang mungkin diparingi kesehatan. Amin. Ini lajengaken makna kemarin nggih. Wa ka'ayyin min nabiyyin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Asy-Syaikh Bisri Mustafa wa nafa'ana bihi fi ulumid darin amin amin ya rabbal alamin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Wa ka'ayyin lan pirang-pirang. Wa ka'ayyin pirang-pirang. Niki kalimat istifham. Asline kam wa kam min nabiyyin. Enten tambahan nun kalih ya niku wa ka'ayyin.
Jadi maknane pirang-pirang. Wa kam min nabiyyin. Asline ngoten. Tapi terus enten keterangan ditambahi ya kalian nun. Jadi wa ka'ayyin min nabiyyin. Wa ka'ayyin lan pirang-pirang min nabiyyin bayane. Bayan. Bayan itu apa? Penjelasane, bayane. Min yang dalam ilmu nahwu enten min bimakna penjelasan. Jadi kalimat min asli ini kan sangging. Tapi kadang min itu maknane nerangake sakderenge. Enten sing min bimakna sebagian. Jadi mboten mesti kalimat min maknanya itu saking songko mboten. Jadi enten min bayane, bayane bukan bayan niku nggih bayan pengkerangkat, tapi min bayane ma no bahasane, keterangane penjelasan dari kalimat sadèrèngé namanya min bayan namanya. Terus enten sing namanya min ba'diyah. Berarti min sing nerangake sebagian saking sing sadèrèngé wau. Namanya min ba'diyah. Jadi enten sing kadang maknane min setengah saking sebagiane. Lah maknane sebagian niku nggih dari kalimat min. Jadi mboten enten maknane ba'dun tapi pakai kalimat min mawon. Tapi ulama ahli bahasa mengertos berarti min niki maknane nerangake sebagiane mawon. Mboten min maknane keseluruhan atau saking pundi mawon. Jadi dari bahasa Arab niku memang napa penuh dengan arti istilahnya. Makanya nek enten tiyang kok belajar napa Al-Qur'an kok mung cekelan Qur'an kalih terjemah niku nyamari saestu. Karena enten per makna per kalimat niku kadang maknane macam-macam. Sehingga dikasih napa didami kalih ilmu-ilmu lintune. Ilmu gramatika atau ilmu tata bahasa. Termasuk niki wau. Min nabiyyin bayane. Jadi muncul langsung kalimat bayane. Padahal janjane kalau min nabiyyin biasanya kan min saking nabi loh. Kok saking nabi maksudnya piye? Tapi ketika min nabiyyin bayane nabi, berarti menerangkan kalimat sebelumnya atau jumlah sebelumnya niku wau. Min nabiyyin bayane nabi. Penjelasan sebelumnya. Qatala kang perang sapa nabi. Qatala kang perang sapa nabi. Mahu kang iku ing dalem sertane nabi ribiyuna utawi pira-pira golongan ribiyun kathirun kang akeh. Fama wahanu mongko ora jerih sapa ribiyun ora jerih, ora cilekaten. Fama wahanu al-wahn, penyakit wahan. Fama wahanu mongko ora jerih atau cilekaten sapa ribiyun. Lima maring barang. Asaba kang ngenani musibah ini. Madza asabani, napa sing ngenani kula? Asaba ngenani. Asaba kang ngenani hum ing ribiyun fi sabilillahi ing dalem dalane Allah taala. Wa ma dha'ufu lan ora apes, dhaif, lemah. Ana dhaif, saya lemah, dhaifun. Wa ma dha'ufu lan ora apes sapa ribiyun. Wa mastakanu lan ora andp sapa ribiyun. Tegese tunduk DPDP bimakna al-khudu apa tunduk maring mungsuh wa mastakanu lan ora DPDP dalam arti takut sehingga nuruti nopo sing disampaike musuh istakanu. Wallahu utawi Allah yuhibbu iku demen remen sapa Allah as-sabirina ing wong kang padha sabar kabeh. Wa ma kana lan ora ana. Mane manafiyah. Wa ma kana lan ora ana
qaulahum iku qaulahum pengucape ribiyun illa kejaba apa illa angqalu. Jadi asline ada karena butuh isim. Nah ini isimnya langsung diambil masdar dari illa angqalu. Jadi namanya mungkin para santri-santri asing do belajar nahu mungkin mun kertos ni wa maka naqalahum illa angqalu. Kudune kana niku butuh isim. Lah isim endi? Nah di niki tinggen jumlah illa angqalu. Jadi masdar dari illa angqalu niku wau. Wa malan ora ana qaulahum iku langsung iku pengucape biribiyuna illa angqalu kejaba arep yen to ana kejaba arep yen to qalu ngucap sapa ribiyuna qalu ngucap sapa ribiyuna rabbana ngendikane ngoten rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina. Niki ayat Quran sing biasane damel ndonga. Rabbana duh pangeran kula sedaya kita sedaya ighfir mugi paring pangapura panjenengan lana dumateng kita atau dhateng kula sedaya ngapura dzunubana ing pira-pira dosa kula sedaya. Lek manani Mbah Bisi pakai kula sedaya pakai domir. Nah wa israfana lan oleh ngliwati wates israf berlebihan. Wa israfana lan oleh ngliwati wates kula sedaya fi amrina ing dalem perkawis kula sedaya atau kita. Wasabbit lan mugi netepake panjenengan aqdamana ing pira-pira delamaan kula sedaya atau kula delamaan aqdam ing pira-pira delamaan kita sedaya. Wangsurna lan mugi-mugi nulungi panjenengan na ing kula sedaya alal qaumil kafirin ngalahake. Ala bimakna mengalahkan. Padahal ala biasanya dimaknai apa? Ing atase. Tapi ini maknanya bahwa Allah memberikan pertolongan sehingga mengalahkan. Jadi alal qaumil kafirin ngalahake. Ana ngalahake ini sih. Ngalahake ing atase kaum kang padha kafir kabeh. Fa'ata mongko maringi ing ribiyun fa'atahum mongko maringi ing ribiyuna sapa Allah taala thawabad dunya ing ganjarane dunya opah ana ing dunya wa husna thawabil akhirah lan bagus-baguse ganjaran akhirat. Wallahu utawi Allah yuhibbu iku demen sapa Allah al muhsinina ing pira-pira wong kang gawe bagus kabeh. Gawe bagus-bagus kabeh. Ya hai iling-iling ya ayyuhalladzina amanu. Hai iling-iling wong-wong. Ya ayyuhalladzina. Hai iling-iling wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina dengan syarat intuti'u lamun padha nuruti taat sapa sira kabeh alladzina ing wong-wong padha kafir alladzina ing wong-wong kafaru kang padha kafir sapa alladzina yaruddu mongko. Jadi ada syarat tadi lamun, sekarang yaruddu mongko. Yaruddu mongko balekake sapa alladzina tegese wong kafir kum ing sira kabeh. Balekake ala aqabikum ing atase pira-pira tungkak. Ini mboten tunggak ya, maksudnya nak tunggak repot nggih. Ala aqabikum ing atase pira-pira
tungkak sira kabeh. Fatangqalibu mongko padha ngebalik sira kabeh, balik kebalik. Fatangqalibu mongko padha kebalik sapa sira kabeh khasirina hale padha tuna rugi sira kabeh. Balillahu balik utawi Allah taala maulakum iku zat kang nulungi sira kabeh. Maulakum iku zat kang nulungi sira kabeh. Wa huwa utawi Allah khairun nasirina iku luweh bagus-baguse kang padha nulungi. Bismillahirrahmanirrahim. Sempat kula cek tenggen napa keterangan kemarin ya Imam berhenti wonten ing ayat 142. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillah alladzina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Atase mantik teng mriku niki lajengaken keterangan ayat 143. Yang pada intinya ayat kemarin ayat 143 sampai ayat yang nembe mawon kita waos enten kaitane kalian kejadian perang Uhud. Jenengan mun ditiratini kemarin perang Uhud, keranten kondisi perang Uhud boten sami kanthi kalian kejadian ing perang Badar. Jadi bertolak belakang. Perang Badar kan menang, perang Uhud nggih nyaris kalah kan begitu kan. Itu. Sehingga Allah nurunake beberapa ayat sing intine kangge ngedem-ngedem kaum muslimin waktu niku. Jadi sing jeneng kalah menang niku silih berganti. Ora dakwah niku kok terus nyaman terus atau lancar terus. Jadi enten tantangan-tantangan sing kedah kita punya hati, punya keimanan yang mantap sehingga kita kuat menerima cobaan yang kita hadapi. Allah ngendika walaqad kuntum tamannawnal mauta. Kalian semua mengharapkan kematian. Al-maut biha fi hadil ayah makna asy-syahadah. Maknane mati wonten ing ayat menika maksude wong-wong muslim wau sing diangen-angen iku mati syahid. Jadi zaman mau sahabat niku pingin meninggal dalam keadaan mati syahid. Deloki perang Badar Allah Kanjeng Nabi ngasih napa biasane keterangan bahwa ahli Badar min ahli jannah niku carane do pingin sehingga mengharapkan peperangan Uhud nggih kados sering perang Badar ngoten. Sehingga sampean semua mengharapkan al-maut kematian. Bimana mati syahid. Sebelum sebelum kalian menemukan nemoni kematian wau. Jadi koyo-koyo. Jadi perang ini koyo-koyo. Tapi nggak tahu kenyataannya ketika perang Uhud kaum muslimin sebagian kepincut harta jarahan niku mau aradud dunya. Kepingin menguasai ghanimah bahasane. Dan Saman juga melihat kenyataan. Itu ayat yang 143. Lajeng ayat wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Niki nggih. Ketika perang Uhud diberitakan Kanjeng Nabi meninggal. Sehingga pecah niku sahabat. Dalam arti pecah niku lek menyikapi benten-benten. Karena enten sebagian sahabat meyakini Kanjeng Nabi ora bakalan mati. Ora bakalan mati. Bahkan sampai sahabat Umar ketika enten berita Kanjeng Nabi mati pun enggak percaya. Mboten percados nek Kanjeng Nabi meninggal. Nah, ning waktu perang Uhud diberitakan enten kabar
Muhammadun kutila. Nabi Muhammad terbunuh. Wah, langsung doa kikir nih mau. Ini keterangan saat derenge nggih enten keterangan termasuk sahabat Umar itu betul bercatuh nak kanjeng Nabi mati. Bahkan kanjeng Nabi ketika meninggal benar-benar meninggal pun tidak langsung dimakamkan karena ijek tarik ulur biasanya. Tidak masalah dimakamkan di mana, tapi untuk mengantisipasi ngeneng-ngeneng kaum mati waktu niku. Sahabat Abu Bakar dereng paring kertos. Tapi sahabat yang lintune mun geger carane. Termasuk sahabat Umar. Lajeng kanjeng sahabat Abu Bakar rawuh ngendika sapa wonge sing nyembah Muhammad fa innahu qad mata. Sapa wonge sing nyembah Muhammad saiki kanjeng Nabi sudah meninggal. Wa man ya'budullah fa innahu hayyun la yamut. Sapa wong sing nyembah Gusti Allah, Allah Maha hidup, tidak akan meninggal. Karena memang rumangsane Islam akan berhenti dengan meninggalnya kanjeng Nabi. Islam akan berhenti. Sehingga tantangan sahabat Abu Bakar pada waktu niku ketika Nabi sudah meninggal yaitu memerangi orang-orang yang kembali ke agama kafir atau musyrik. Karena rumangsane syariat Islam selesai dengan meninggalnya kanjeng Nabi. Tantangan terberat sahabat Abu Bakar pada waktu itu adalah memerangi orang-orang yang murtad, qitalul murtadin. Karena gimana? Keyakinannya zakat niku, contohnya zakat, termasuk penolakan zakat niku. Zakat niku diberikan pada sedekah bahasane kan. Kanjeng Nabi waktu itu. Alasannya diserahkan dengan kanjeng Nabi. Nah, ini kanjeng Nabi wis bar meninggal berarti wis ora zakat neh ini, menolak membayar zakat. Jadi keyakinan masyarakat waktu niku nggih ini mau Islam akan berhenti dengan meninggalnya seorang nabi. Nah, ini disampaikan dalam ayat ini Nabi Muhammad niku nggih kados umat-umat terdahulu. Nabi ini nggih meninggal. Tapi yang jelas memang tidak ada dalam sejarah penabian mboten nabi meninggal dalam keadaan perang. Artinya pas perang terus meninggal ngenten-ngenten. Ya mungkin itu ada hikmah di balik itu. Jadi yang terjadi mboten nabi itu meninggal dalam keadaan perang. Apakah ketika nabi kalian meninggal sampean akan kembali kepada agama sebelumnya? Di sini fatangqalibu au qutilan qalabtum ala aqabikum. Jadi bang iman pada waktu itu ya berat karena wis mau kaya apa-apa kanjeng Nabi. Lagi kanjeng Nabi meninggal. Nah, apakah ketika Nabi kalian meninggal kalian akan kembali kepada agama sebelumnya? Dalam arti di sini aqabikum, balik tongkai balik istilahnya. Rujuk ilal aqib, kembali ke agama sebelumnya. Maka wa may yanqalib ala aqibai, barang siapa yang kembali kepada agama sebelumnya fala yadurullah syai'a. Tidak ada bahaya bagi Allah. Enggak ngefek istilahnya. Napa mboten enten pengaruh. Nak sampean wis iman karo Kanjeng Nabi waktu niku. Lajeng Kanjeng Nabi sedo jenengan balik murtad, keluar dari Islam, balik ning agama musyrik malih atau kafir malih, ora ana bahaya bagi Allah. Kanjeng Allah tidak punya pengaruh, artinya tidak terpengaruh dengan balik sampeyan ning nggon agama sebelumnya. Justru akan kembali pada manusia itu sendiri atau yang kafir mau. Wa sayadzillahu syakirin. Dene wong sing tetep iman meskipun kanjeng Nabi meninggal, Allah bakal maringi balasan bagi orang-orang yang bersyukur. Di sini Allah memakai ayat kalimatnya asyakirin, bersyukur, orang-orang yang bersyukur. Tidak pakai ayat as-sabirin. Karena ada keterangan tingkatannya antara wong sabirin dengan syakirin niku luwih
orang syukur biasanya. Nak wong ditimpa musibah, ditimpa kemiskinan, kok sabar niku mun keharusan. Mun pantes to wong paringi rapat duit ya sabar gitu. Ya pantes. Tapi nak enten tiyang kok diparingi kemelaratan, paring musibah kok matur nuwun, wah niku kan nilai lebih niku. Mungkin nggih sing hadir niku kados kula nggih. Sak angele burung mesti burung saged. Syukur niku. Nak ngomongnya sih gampang nggih. La in syakartum la azidannakum. Tapi prakteknya ketika kita ngalami kondisi tertentu kok iso matur nuwun niki ngucapi alhamdulillah niku to. Iya. Niku tambah, nikmate tambah jelas. Lah niku sing abot niku wau. Jadi nak kita menerima musibah rada napa mawon sabar, tabah niku nggih mun sawajare sudah keharusan. Tapi kok sampai mengucapkan alhamdulillah kula nembe Pak diparingi napa nikmat arupi napa gerah niku kan nak napa mulute saged nggih alhamdulillah mungkin. Tapi nyotone ning ati napa bener-bener syukur ya niku sing aurat sanget niku. Nah, makanya Allah ninggon kondisi perang Uhud niki Allah memantapkan bahwa sinten sing boten balik ning agama agama kafir ketika Nabi dinyatakan meninggal, maka Allah akan membalas kepada orang-orang yang bersyukur. Bukan betul orang sabar, yang bersyukur. Karena ada nilai tambah. Ya, kita coba mawon. Ini diparingi gerah. Alhamdulillah, diparingi rada duit, alhamdulillah wis. Minimal saged ngucap niku mun alhamdulillah. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Kematian niku mun enten waktu nih ajal, enten batese. Mboten saged dicepetke, mboten saged ditunda. Yang maju medan perang saged mawon nggih meninggal di medan perang, sing mboten nderek perang nggih saged mawon meninggal. Sehingga sahabat niku pada waktu itu memang berani mati wong ora jaminan sing ora melu perang terus ora meninggal. Kitabah muajjalah. Semua kematian atas izin Allah. Atas izin Allah. Sing pun enten catetane. Sing sampun saged dirubah. Bisa dirubah niki. Mundur semenit atau sedetik pun mboten. Lho Pak, kok enten sing meninggal kok angel. Ini ya mung dereng wayahe kan itu. Mung dereng wayahe. Wong gak ada cekelan terus e. Ya apa cekelan. Ya mung dereng wayahe. Tapi memang Allah sebagian enten kawulan Allah sing diparingi bahasanya ora bocoran apa? Tondo-tondo kematian bahkan meninggali kapan. Niku menen tondo-tondone enten mun enten. Mboten bocoran terus. Pastine nggih bener to cuma cara ning taun niki ya enten. Kados ngendikane Gusmi ini ate ngendika aku engko tahun 93 arek pensiun arek leren sak teruse. Jebule 93 niku beliau wafat niku dadi enten niku. Enten sing Allah paringi semacam napa nggih tanda-tanda atau mungkin bahasan bocoran niku kematian. Tapi pastinya memang Allah yang Maha mengetahui. Wa may yurid thawabad dunya nu'tiha minha. Nak sing derek perang wau kok memang mengharapkan pahala di dunia, nggih Allah paringi. Kados hadis sing apa? Innamal a'malu binniyat. Nalika perang niku motivasine napa? Nak pingine gawean apa? Pahalane dunya nggih Allah paringi. Sebalike sing ngarepake ganjaran ning akhirat nggih Gusti Allah paringi ning akhirat. Jadi nalika perang ora entuk bagian harta jarahan pun nggih nampi. Mboten meri kalih lintune. Kanjeng Nabi waktu niku nggih cara bagine rumasane mboten adil. Sing wong rumasane ora ana perjuangane kok dikek akeh. Termasuk wong-wong mualaf niku. Wong sing Islami nembe-nembe niku bagiane nggih diparingi radi kathah karena ngen mantep Islami kan.
Ya sing wong sing rumangsane aku berjuang tenanan kok dibagi sidik ya. Ini Kanjeng Nabi kan perso. Karena imane mun mantep ya rasa akeh-akeh gitu. Karena memang yang kita harapkan tidak hanya ganjaran atau upah di dunia. Lagi-lagi Allah memberikan penutupan ayat dengan wasanat disyakirin. Allah memberikan balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Lajeng ayat menika nggih sami nguwatake wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Berapa banyak nabi-nabi yang melakukan peperangan yang diikuti oleh kaum-kaumnya dan juga tidak langsung otomatis menang, artinya mengalami perlawanan-perlawanan dari kaumnya. Nabi-nabi sebelumnya. Nabi mboten namung 25 nggih, watah nabi. Jadi berapa nabi yang sudah melakukan peperangan dalam berdakwah. Maka dari itu fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Rasa cilik aten bahasane, wahan. Enggak usah cilik ati. Apa yang kalian terima, yang sampean hadapi ketika berjuang niku. Rasa minder, rasa cilik aten. Karena memang sebelumnya sudah berapa kejadian-kejadian apa yang didapatkan, yang dialami, yang tantangan-tantangan yang dihadapi oleh kaum atau para nabi sebelumnya. Wa ma dha'ufu, dan jangan lemah. Oh cilik aten. Wah, kita iki kaya wis akeh ra menangi iki ya. Dadi wa mahanu wa ma dha'ufu lan ora apes berarti tidak lemah. Wa mastakanu, dan jangan tadi mau tunduk dengan musuh. Jadi harus benar-benar istiqomah dalam berjuang. Ini ada 3 hal yang menghinggapi kaum mukmin pada waktu itu. Jadi ketika kalah kita terus minder atau cilik aten. Wah, so Islam hancur ya, berhenti. Ketika kita mengalami kekalahan. Sehingga ketika wahan itu muncul, penyakit wahan muncul, akan terjadi namanya kelemahan keimanan. Dhaif. Jadi ini berentek ini, berurutan. Ketika wahan itu muncul cilaten, kita akan mengalami namanya dhaif tadi itu, kelemahan. Ketika iman lemah, akhirnya terjadi apa? Istakanu. Kita akan nuruti kemauan musuh karena kita lemah. Caranya disogok ya mau gelem, caranya dikasih iming-iming gelem. Bagaimana cerita Kanjeng Nabi ketika berdakwah diiming-imingi oleh kaum Quraisy untuk berhenti berdakwah gitu kan? Kanjeng Nabi sampai ngendika, seandainya matahari di tangan kanan saya berbulan, saya tidak akan berhenti untuk mendakwakan Islam. Karena Nabi diiming-imingi, jenengan nyuwun napa Kanjeng Nabi? Orang muni Kanjeng Nabi sih ya wong Quraisy kan. Muhammad sampean pengin napa? Dunya sak isine bahasane kekayaan, wong wedok sing paling ayu, turuti kabeh wong Quraisy. Tapi Nabi kan tidak berhenti. Ya. Keimanan Kanjeng Nabi ya memang tidak, kita wis yakin 100% seperti itu, artinya wis 100% mantap benar. Tapi umatnya kita menghadapi cobaan tekanan akan terjadi nanti muncul sifat-sifat wahan, cilik aten, lemah iman, kemudian ngikuti tunduk dengan musuh dalam arti kebujuk sehingga gampang dirayu, diiming-imingi apa terus ya bahasanya iman dijual belikan bahasanya gitu. Wallahu yuhibbus sabirin. Ya Allah, zat sing demen maring orang-orang sabar. Al-hub, cinta, Allah demen iki nandhake Allah ngrindoi apa sing dilaksanakan. Saya ngimutke malih, tidak semua yang Allah tentukan itu Allah mencintai. Ingat nggih, mun kimutan menawi. Tidak semua yang Allah takdirkan itu Allah mencintai. Ini ayat biasanya innallaha la yuhibbul kafirin. Terus ini wallahu yuhibbus sabirin. Itu ada keterangan bahwa tidak semua yang Allah takdirkan kepada makhluknya, hambanya, itu Allah mencintai. Ini kembali kepada
qada dan takdir Allah. Karena ada sebagian yang memahami napa mawon sing ditampi hamba kuwi Allah ridho. Iki repot. Ini contohnya nggih. Napa nggih? Hasil dari haram itu. Rezeki ini lancar ning dari rezeki yang haram. Rumasane Allah ridho. Belum tentu niku. Padahal Allah yang nakdirkan. Dari rezeki yang halal maupun haram, Allah yang mentakdirkan maringi rezeki. Tapi jangan diyakini ketika rezeki itu dari rezeki apa yang haram, terus Allah ridho. Wah, enggak boleh. Hasil korupsi atau hari apa istilahnya sing haram-haram lah. Niku ampun diyakini Gusti Allah ridho. Karena mboten mesti Allah takdirkan, Allah tandane ridho. Karena Allah mboten mencintai orang-orang yang berbuat maksiat, kan mboten. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana. Lajeng para sahabat ketika menghadapi sesuatu tantangan dalam berdakwah, ini diawali dengan permohonan-permohonan. Permohonan yang pertama, sahabat ngakoni kesalahanipun. Jadi mang cara ndonga iki ngakoni sih, Gusti. Ngapunten Gusti. Jadi berarti ada pengakuan kesalahan. Nyuwun ngapunten Gusti. Dosa-dosa sing sampun kula lampahi, ighfir lana dzunubana. Wa israfana fi amrina. Dan mugi-mugi jenengan ngapunten jika kami berlebihan dalam urusan kami, israf. Kelewati batas, over istilahnya. Dan nek mun njaluk ngapura, mbok menawi enten perkara sing nglewati batas, kula nggih dipun ngapura, lajeng sahabat donga wasabbit aqdamana. Kuatkanlah, kokohkanlah napa niku? Delamaan. Jadi bahasanya aqdam ini pakai mewakili dari napa posisi, kondisi kita, karakter kita. Wasabbit aqdamana, kokohkanlah. Aqdam aslinya memang maknane niki samparan, tapi kan samparan itu bagian dari tubuh kita. Jadi wong diarani kokoh ya ketika berdiri tegak ini dianggap kokoh lah. Niki pakai idrakul apa? Itlaqul juz wa iradatil kul. Maksudnya nggon atine wau, tapi Allah nyebutnya pakai al-aqdam. Karena kekokohan seorang fisik orang niku biasanya ditandai dengan berdiri yang tegak. Makanya wasabbit aqdamana. Tapi aslinya nggih hati yang tabah, yang kuat. Dalam ilmu balaghah ada istilah itlaqul juz wa iradatul kul. Jadi sing disebutke namung anggotane, aqdam. Tapi sing dimaksud nggih kondisi semuanya, fisik maupun hatinya. Semua komponen yang ada dalam tubuh kita yang harus sabit. Tapi Allah nyebutke ora terus wasabbit ajsadana, mboten disebutke kokohkanlah jasad kami, mboten, tapi pakai aqdamana. Jadi namanya itlaqul juz wa iradatul kul. Pertanyaan, was'alul qaryah, takok desa. Nah niku maksudnya piye? Ya penduduk desa ngono tadi. Ora disebutke takok penduduk desa kabeh enggak, tapi was'alul qaryah. Tanyalah orang desa. Niku kuatah niku contoh-contoh Allah nyebutke tentang satu anggota, satu badan, satu komponen, tapi sing dimaksud nggih keseluruhan. Niku namanya itlaqul juz wa iradatul kul. Lajeng wangsurna 'alal qaumil kafirin, donga ya Allah mugi-mugi Allah paring kemenangan sehingga kaum kafir ngalami kekalahan. Akan berhenti Islam dengan meninggalnya seorang nabi. Tapi benar-benar Allah memberikan penekanan-penekanan bahwa sakdurunge sampean nabi-nabi sampean itu juga ada yang banyak yang meninggal. Ojo terus jerih hati dan terusnya. Lah kok sampean sampai benar-benar ikut kemauan orang-orang kafir, intutiul kafirin ya fatanqalibu khasirin. Hakikatnya sampean akan
balik maring kerugian. Walillahu maulakum wallahu wa huwa khairun nasirin. Bahwa Allah zat sing paring pertolongan. Zat sing paring pertolongan. Jadi hakikatnya perjuangan kita itu memang Allah akan melihat janjane sing imane kuat sing ndi kan. Kemarin nanya kan mahsibtum kemarin itu. Jadi akan cara diinteri sing di cara di apa ya di apa? Diteliti. Sing mangkat perang Uhud iki motivasinya apa? Pok bener-bener iman yang kuat atau ada motivasi lain? Sehingga Allah coba dengan mengalami kekalahan tadi itu, mengalami kemunduran, tergoda dengan iming-iming jarahan waktu ini. Ya, nah kalau kita aplikasikan di saat ini ya, ketika kita berdakwah nih, kan niki jenengan janjane nggih sami gadah wali. Ini tantangan kita saat ini. Jadi perangnya orang karo wong kafir Kristen sing ning gereja-gereja hakikatnya. Karena sing gereja wis punya keyakinan kita hanya memberikan informasi iki lho Islam. Karena mereka tidak melawan, ya wis kita tetap dakwanya dengan bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Jadi kita bukan dengan orang non muslim ini saat ini bukan setuju, cuma karena mereka sudah tidak melawan, kita bebas melaksanakan syarat Islam gitu. Ya wis, kita jalan terus. Tapi yang membahayakan akidah kita, ya kita sampaikan, iki yang membahayakan akidah kita. Karena ada statement kan gini, mungkin jenengan person dengan media-media. Jadi nopo wong NU karo wong non muslim kok apik-apik wae. Akur-akur wae nggih, cara wong Kristen nggih. Nggih, ning nggon RT nggih napa roan apa kerja bakti nggih sareng, bahkan nggih saling berkunjung dan seterusnya. Tapi kalih kelompok sing anti tawasul, anti ziarah kok kita keras. Perlu jenengan ngertosi mang doktrin mereka itu membahayakan keyakinan kita. Doktrin mereka niku membahayakan keyakinan kita. Keyakinan nopo? Ya kita dengan tawasul mawon wis diarani kita syirik. Jadi kan kita dianggap bahaya. Nah, itu kita harus lawan mesti. Kita harus sampaikan. Nah, sing Kristen wis lakum dinukum waliyadin niku kan. Tapi sing wong kan ngaku Islam tapi malah ngarani kita kafir, musyrik kan itu. Ya ini sudut pandang refleksi atau 100 tahun NU berdiri nggih gara-gara niku. Wong sing namine 3 dina, 7 dina niku nggih sakderenge enten kelompok niki nggih berjalan kok. 3 dina, 7 dina yang meninggal niku to. Niku sebelumnya enten kelompok niki berjalan. Tapi gara-gara ono niku kok dianggap makanannya dianggap makanan sing haram. Sajiane niku mboten halal. Nah ini kan berarti harus kita lawan bahasane. Makanya bahasane ngendikane para mubalik kan, saiki wis wayahe sing waras ora entuk ngalah. Gitu. Nah hari ini kan sing waras ngalah. Saiki mun wayahe sing waras ora entuk ngalah. Berarti harus kita suarakan. Jadi kewajiban kita niki mboten imam, mboten kula sing nyampaikan niki. Jadi kan harus menyampaikan pada sekitar kita. Ya semampunya nggih, semampune. Kita enggak napa? Nak nunggu ngaji ini kan mboten purun mereka. Ya jangan sampaikan. Jadi kita itu punya kegiatan punya amalan-amalan sing notabene asli enten dalile. Asli enten dalile. Jadi sing amalan NU niku mun enten dalil sedaya. Dan niku sing diarani salah bahkan sampai syirik posisi kita. Nah kan kita lawan. Nah kita diem, generasi milenial putar-putar jenengan khawatir akan ikut mereka. Nih, jadi tanggung jawab kita tidak hanya diri kita. Memang asli ku anfusakum riyen nggih, ku anfusakum wa ahlikum naro.
Nak mun jenengan mun aman kados ngeten iki, ngawas niki, putra jenengan diwarai. Seandainya mboten purun jak meneng masjid nggih, kan mondok napa kan ngawas pripun pun. Penting atos-atos tentang amalan-amalan NU niki, karena mong diricui kalih tiang-tiang sing anti niku wau. Ya, sinten malih sing berjuang ngaten niki sinten malih? Mosok jagake tanggane kan mboten. Inggih kita itu niki. Diamanke keluarga kita. Estu niki tantangan terberat saat ini nggih nglawan niku karena kedoke kan muslim. Wong salate luwih rajin ketimbang kita. Salate lho ya. Rajin mereka. Salat tepat waktu mereka. Wong Islami koyo tapi di satu sisi tentang akidah mereka bermasalah. Tentang doktrin. Maka dari itu kalau nggih pesan terakhir, dening kula tutup. Perang kita sebenarnya kalau dulu mungkin langsung lawan musyrik, saiki perang kita adalah merangi kebodohan di sekitar kita. Termasuk selalu kita hadir di masjid-masjid taklim dalam rangka untuk menghilangkan kebodohan-kebodohan kita sehingga kita tidak terjerumus, keluarga kita tidak terjerumus kepada doktrin-doktrin yang membahayakan akidah kita. Wallahu a'lam bishawab.